السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. Ruáingga Koumi Fonnar boardor torfóttu Al Mahadul Muhammadi Liddawa Al Islamiyar mazé intezam gorá giyé dé Ruáingga fonnar torokkir mojlisor mazé añár muúntu házir asé dé zak hoicca Ruáinggar furinna fuain ókkol, yá baade añár dhákottu fisóttu házir asé dé duróttu duróttu aiccé dé gorba ókkol, hás gorí examination boardor ze sairgúa gorba aiccé, yá baade Rohingya National Education Boardor zimmadar añár ustad Moulana Saleh sáb sóho onora beggúnore mubarakbad diya zar. Aijjar mojlis ibá, Ruáingga zuban torokkir mojlis bout gorá giyé, er bútore aijjar mojlis ibá sobse beci nurani, forwala, beci candar óibo buli mone gorí. Ze zagar mazé intezam óiye, zagan macállah beci cúndor gorí onora design goijjón, ze design e ze cúndor ze onorar size taiyóre dalalat goré. Yar baade aró beci kúcir hóbor de ki, examination board, zarar under e bout school ókkol asé, endilla hodún manúic añárar mojlisor mazé aiyóre Ruáingga zubanor torokkilla bába sinta gorón, koumore lekálekir moidanor mazé loi zaibar mehénnotor mazé aiccé de Allah, añí personally beca beci kúci. Toi adoror báiyain ókkol, zuban hoódde ibá Allah taalar ogona niyamot ókkolor bútottu kúb beci dami ekkán niyamot. Ziyán loi maincé nizor bútore guzore de hotá iín ar ekzonore share goré. Lage de zinis ar ekzonottú magi fare, hotábattára ekzon ekzon hoóa-hoói gorí fare. Ar zuban no tákile, uggúa manúic buk óiye de óile, íbaye íbar hotáginore cúndor gorí ar ekzone buzái no fare, zendilla niki buk hotá añí sáf gorí beggún no buzí. Zuban muke hoói faron, hotá ar ekzonore buzái faron, e zubane Allar torfóttu, Allar beca beci niyamot ókkolor bútottu ekkán boro niyamot. Niyamot hoóde inore kodor gorá foré. Niyamotor zodi kodor no goródde óile, niyamot yíanore Allah taala zaya gorí fele. Niyamotor kodor, báca ibá uggúa niyamot hísabe ibár kodor añára hondilla gorí gorít fari. Ibár kodor óbode, ibáre beca beci corca goille, lela goille, ibáre lekáleki goríle. Toi beca beci koum ókkol duniyar mazé ehóno asé, zará zuban asé kintu lekáleki nai. Ítara yó, ítara muúmikká lekáleki gorí fare. Añárar ibá lekálekir corca age no accíl. Goto 45 bosórote lekálekir mazé, uggúa lekálekir moidanor mazé añárar koum laimmé. Lamiyóre ibár mazé mehénnot goríle, tarfore añárar zubanor ziyán niyamot asé, niyamot yían ki óibo de? Kodor óibo de. Toi uggúa zuban corca goríle, íba zeto lekáleki óibo, toto beci íba ziyat óibo, toto beci farat óibo, toto beci dhoóñr óibo, toto beci mozbut óibo. Añárar lekáleki no tákone, hondilla hondilla gunari ókkol ói gesón. Añárar koumor mazé ki ebbe lekóiya nai niki? Hó, uggúa lekóiya fana zar. Añárar zubanor mazé lekí de uggúa manúic nai. Uggúa koum, 20-30 lak manúic asé, uggúa lekóiya nai niki? Zibattu cót cót boi tákibo. Bout boro boro Arobi manúic asé, íbattú ekzonottú házar házar boi asé de, cót cót boi asé, ekzon nize baze lekí de. Endilla fottek zubanor mazé tákibo. Bormisor mazé bout boi lekí de uggúa manúic. Añárar koumor bútore ki uggúa lekóiya nai nizor zubanor mazé? Asé, kintu lekálekir corca no tákonor zoriya, hórof no tákonor zoriya ítara ki no goré? No leké. Aijja zettót mazé íba lekálekir hórof foddo neille, ze foijjé íte lekíbolla kucíc goré. Húzure lekí de na lekí. Yá baade aró eçé onora bout lekóiya ókkol asé, añár cék íbaye lekí, céke lekí, añí nize yó lekí. Aró zará foré, ítarattú lekíbolla mone hoó. Kiyólla hórof faiyé de. Toi uggúa koum 100 bosór age hondilla accíl, yíanoré buzá foredde óile 100 bosór agor ítarar lekáre zodi foredde óile, íbar solasol hondilla accíl, ítara keéngorí háito, keéngorí finto, ítarar siyasotor hálot hondilla accíl, ítarar ektisad, ikonomir hálot hondilla accíl, 100 bosór agor ítarar lekáre forile buzá za. Toi ehón añára zettót mazé lekáleki nai, Añára no lekí, no lekíle añára 100 bosóror agor lekóiya zeto nái, añárar histori yián no fair añára. Toi etolla uggúa koumoré ziyata rakíbolla, mari no félabolla, zubanor scriptor lekáleki ki beca beci zoruri. Yián añára beggúne buzí, tarfore yó mane hotá hoitó diye hísabe hoó foré de. Alhamdulillah, añára zará aiccí, fottí ekzon zubanor ahámiyotoré buzí óre aiccí de. Ekzonor de ibáre saport no goré de endilla kiyó nái. Kintu afsusor hotá óilde, beca beci afsusor hotá óilde, ehóno foijjonto añárar hodún mastor ar hodún mouloiyo e ziníccán buzí no farer. One hoiyón fán, tará lebel hoddúror mazé kúb beci lebel tuwai no fai añí nize baze. Kiyólla ibá no buzér yián? Nizor zubanoré torokki goríbolla, zuban ibá to añár zuban. Tuáñr zuban ki? Ruáingga zuban hoór. Ruáingga zuban ibáre torokki gorá foredde óile ibár mazé lekáleki táka foribó. E ziníccán mastor ine no buzér. Toi añí añár elakar mazé hodún fuaindóre fonná forai, mastor fuain beggún 20-25 zon manik asé. Ére ar hodún mastor ókkole ítara ki goré? Hínsa goré, hekarot goré, ítara nirutsahito goré, no zaibolla hoó, ítara háñsi háñsi goré. Tuñí nize no foró, no forí nize mari no tákiba. Yián loi tuñí hona hole hodún fuaindóre ekkán bála ham goró de yián duror gor. Ibá hoddúr dorjar anari, hoddúr dorjar mani bal hoibolla añáttu ki nái? Báca nái. Oinno oinno koumottú ítar literature asé. Íta adob lekér, ceer lekér, bohós ókkol lekér, essay lekér. Tuáñr essay hoçé bái? Tuáñr kobita hoçé? Tuáñr kobbiya hoçé? Tuñí tó uggúa zubanor malik buli hoór. Tuáñttú tó uggúa Ruáingga zuban asé, híbar ownar tuñí kú olor, malik kú olor. Íbar bohós hoçé, íbar kobita hoçé, íbar boi toi hoçé? Sual yián tuáñttú no kella óibo. Toi beci afsusor hotá. Ibáre bera sura dóri dóri beggúnottú torokki goronnán fottí uggúa Ruáinggar zimma. Cúdu mouloir no, cúdu Bangalor no, cúdu mastoror no, cúdu madarasar no, cúdu eskulor no. Yián ekkán ijtimai zimmadari. Cúdu logu ibá zimmadari no, cúdu logu ibá zimmadari no, cúdu eskulor no, cúdu madarasar no. Beggúnottú bera sura dóri dóri añára lekálekir moidan yiánoré tarat goronnán beca beci zoruri. Toi añárar eçé hás gorí examination board ottú ze somosto kabele kodor mehman ókkol onora aiccón, onorar eskulor mazé foráibolla ekkán sistemor mazé aníle beca beci faida óibo. Eçé zedún fuain fonná forer beggúnore Ruáingga hotá iínoré lekíbar, mani lekí faribó. Toi onora báfi sinti gorí ziníc yián uggúa kengóri gorá za de, zuban komiti loi miliyóre, yá baade mastor kengóri diya za, yián uggúa báfibo buli acá gorí. Ar hotá añí ar lamba no gorí, yar mazé fura félair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.